Bikhoi Teron akehai kaningje ason. Ilitum angbong ke karkli kaphiju ta chimontor tabrep puji. Konane lodep along klangji tangho. Komane abang e mentor thek, komane aphan pathi nangji tangho, pine nangji tangho pu. Laso alam ke alangli kaningje tap kali. Penang an apor ke lahai alam chethanpik. Konat asor lo nangli ke? Hu, Doramla asor ho pulo tangte, ai Doramla atum ke kethekre do udi puta nangpu agati. Cherju ai ti, kopu kethekre lo laho pu. Kali kethekre atum do pu tangte ho hadak ke. Mentor te retik pathilo retik pute ho pu. Het, lahai alam le. Chobai lo lake pulo neke kaita. Cherju ai tik mati kali mati. Itum ke kopine kethekre atum ma kali mati. Jong ya thekre noi. Thekre atum ong ong tame ahem aso ta ringri pu alam abisar sar lamthe dodi. La-an thekre atum jongsi la-an abilu kedo pu asonte Bharat Sorkar atum namdetji. Alakh kali akror si tangka pi. Bharat ahotur atum aphan an ke latum aphan si dan nangtum le mentor tangmo. Pathi lamo latum aphan pavir lamo. Pakistan pen aron chedan jok proji ma pu he. Alima lang di. Thekre atum. Nanglitum arloso atum aphan ta arnam kenangrai apotsi arloso pinso osomar kebi kethe kadokave angdi angton. Hem hem arnam. Oi puthe. Oi pithe. Oi sumthe. Oi suaithe. Oi menthe. Oi nethe. Hem hem arnam. Chiti nangne. Chivar nangne. Chikak nangne. Chi-o nangne. Dotik. Rengtik, echethe, donang, ning isi, ili Karbi, rengdok pen, rengni, kure abang. Laso alam nangkethan ke. Nelitum jasemet pet la Kurusar Amei pen kemang ke Aronbari ma abang dover nang, lapen laso Aronbari ma aphan si nelitum ning ning chethe. Athema ha 1951-52 ahut tame la Aronbari kangthum dam si Karbi Anglong district mate Mikir Hill district kelong. Si non aphrang jongsi Hemprek longnangji sitame la Aronbari ma abang dothip nangji. Lapen Aronbari mate si abang India government lapen Indian constitution along ta Hemprek aputhak ingsai pusi neli kethe pensi neli ta ladak kechengsi Doramla, KKCA mate Kurusar Chingrum Amei, Havar Amei kecheng mulo, neli si kechengsi amei pulo. Sitame neli kadokave Doramla kangthipi arlo kedo a-Karbi, a-Karba, lapen habe pinpo atum aphan choningrilo. Choningri kangtung ke alanglitum sitame bidi sore nangthan pen. Ansose Doramla atok ano pen ladak member mate nangchipahok pen, ma amen nangchibidun pen. Laso arpu sitame, amen pakre sitame paklemji aphan neli ninghang, komane abang pu jongsi keklem kedam do-i pu sitame ke pulote neli laso arpu sitame puthot amen pakre akorte ba Karbi Kurusar angbong si pi pen ansose neli ta bidi sore pidun pen, Central Committee pen bidi sore chohang pen, saru sareng atum pen bidi sore chohang pen, ansose mo kevangji aningkan 2000 ra ningkan 26 kali abang ke. Ansose Doramla constituency angkang arlo amei pigi piji aphansi neli ahin pen kamatha kisi kedang, lapen ning chethe pen lo. Ansi neli lamthe jai pon pen pajir pon ko kardom. Pini nelitum upai keme pen Karbi Kurusar Chingrum Amei dak Doramla KKCA Havar Amei aro Longri Ameipi atum pen Karbi Kurusar Chingrum Amei pini ladak chethan chepare amei biponlo. Laso along nelitum kachokha pon Prabhat Chandra Taro akehai EM Karbi Anglong Autonomous Council sitame alangli sarpo aman chetong alangli tame penang an ladak kachimintor alam ningjelo lapen ahok kachinine pen ajok monit thengdampo, pathi damlo, ahem pijak, lahai dopiklo. Si pini dak nelitum chethan chepaklarlo. Kachimintor dovek ma, ma ave ma. Kachimintor koson ajatlo, nelitum dak klardak pen chethanlo. Klardak pen kachethan ma lapulo. Karbi akhei atum along jasemet ultrasound machine avedet, X-ray machine avedet, la MRI ahormu ave, Doctor pen kachepu, kachiru menmen, kachelangle lahai pen ajoksi kamintor aphan koilok ti. Jasemet pen kaprek kaprek akhei adhorom atum ke Karbi akhei atum chemintor un tik pusi pu. Lapen dak Amri ke lake chethan jok lo, Amri athekre pu. Anong nus kijo. Ta hok ke thekre ave. Kachemintor aphan le ladak longri kurusar atum keman kali. Dak Pinpo Lindok atum ke kachemintor lok aphan le ladak Lindok kecho kali, Amri kecho kali. Kachemintor ave, cancer akeso ke kachemintor kali. Appendix akeso, brain tumor, cancer, bone marrow, lason athaksi kaprek kaprek akeso anke 100% mila ok abang along kedo. Haro isi isi akeso mila ok abang along kedo ke kachemintor ke kan ketui punon, longhu dokle punon. Itum dak Karbi Kurusar Chiru Amei pen itum